takulandirani ku MTV Malawi. Mundilole panopo ndiyambe kulengeza site zikomo kwambiri nanga ndikanangolengezesa osathokoza zikomo kwambiri. Tiyambe motere maudindo amene aima opanda opikisana nawo. Koyambirira Northern Region Vice President amenewa a president athu ndi a Catherine Zumala. Ndeti satenge nthawi yaitali tisatenge nthawi yaitali kwambiri kusangalala nanga sife mwatidula eti ifeso tizikudulani muzisangalala nthawi yochepa kuti titigwire nthawi eti. Udindo wachiwiri Central Region Vice President amenewa ndi Mai Heleni Zalira Chabunya. Eastern Region Eastern Region Vice President tilindi a Simon Salambula. A Treasurer General athu ndi Mai Olipa Muyawa Chiruwa. Director of Operations tilindi Bambo Kwesi Msusa. Director of International Relations Christy Kalamula Kanyasho. Director of Legal Affairs Charles Dokera Tole. Director of Logistics Gibson Ntalika. Director of Research Augustine C. Ntendere. Deputy Secretary General Bambo Arthur Ben Chidiaonga. Director of Finance and Economic Planning Bambo Simon Arthur Mayangana. Director of Recruitment Alexon okay, good. Sorry, agundikumbusa pamozi poti tilindi Southern Region Vice President nadumpa amenewa ndi Bambo Richard Makondi. Director of Recruitment amenewa ndi Alexon Masauso. Director of Strategic Plan amenewa ndi Bambo Yongo wa Yongo. Deputy Director wa Protocol and Social Welfare amenewa ndi Beauty C. Folongonya. Deputy Treasurer General amenewa ndi Bambo Steve Sukali. Deputy Organizing Secretary
amene wandi bambo Khumbo Bile Banda. Deputy Publicity Secretary amene wandi bambo Arthur Chipungu. Deputy Campaign Director amene wandi bambo Stanley Jubek Pili. Deputy Director of Research amene wandi Mwisho Chirikuntima. Deputy Director of Women amene wandi Mai Mese Mpaso Mgeni. Deputy Director of Youth amene wandi Matthews Mokoa. Deputy Director of Logistics amene wandi bambo Emmanuel Jonga. Deputy Director of Recruitment amene wandi Andaziona Mausea. Deputy Director of Strategic Planning amene wandi Christopher Michael Walker. Director of Diaspora amene wandi Mai Fatima Namasina Ukata. Deputy Director of Director of Diaspora amene wandi Mai Fatima Namasina good Nkata. Deputy Director of Diaspora amene wandi bambo Kondwani Mthali. Deputy Director of Student Affairs amene wandi Afisha Nkwazi. Deputy Director of Operations awawandi Andrew Kamlopa. A director of Student Affairs amene wandi Achiza Mbegeani. Ndiye ndikupita ku amene ali ma contested positions amene timawerenga apapawo. Ndi apempha auditor abwere atipase ma results komanso atisimikizire kuti ma results amenewo ndabwinobwino. Weston Namalomba, I represent Crowe JW. As auditors, we are engaged to ensure that chisankhochi chaenda mwamtendere. Atatipanga engage titafika pano tinafusa amtendere kuti atipatse ma controls amene apanga kamena ndondomeko imene apanga. Anatipasa list ya ma delegates. List hii atatipasa tinapanga nao verify pagetipo polowa muno nthawi yo voters tapanga nao verify, tapanga participate, tapanga observe. Titapanga observe nthawi ino imene timamba upanga count hapa anatisiyira ntchito iyi kuti tipange count. Indiso kuti mavoti ena ochokera muthumba sana bwereso apa tinali ndi ma monitors amene amatiyang'anira and tinali ndi namba ya ma voters. Ma voters onse amene titawerengera amene tinapasidwa makuponi anatipasa ma voters okwana 748. Titabwera apa tapanga masamu obalansira kuti candidate number 1 wapeza mwakuti, candidate number 2 wapeza mwakuti, candidate number 3 wapeza mwakuti. Amene aonongeka amene timachonga pa Dr. Let Saulos Chilima taika ngati nalo ani void. Ndi mundilole pano through a chair atu kuti I should confirm kunena kuti malizatsiwa tavomereza ifeyo ngati ma auditors tapangaso certify kuti panalibe chinyengo. Malizatsiwa
tapanga count ma position 12. Apa tikupereka ma position 11. Tapanga count ya director of elections, tapanga count director of protocol and social welfare, tapanga director of political affairs, tapanga director of youth, tapanga director of women, tapanga campaign director, tapanga publicity secretary, organizing secretary, secretary general, deputy president. Out of 11 amene tapanga pano ndili malizatsi okwana 10. Tikakatenga limodzi la presidential tikhala kuti toto yathu akwana 11. Pano tikupatsani malizatsi okwana 10. Mundilole pano pano mundilole kuti tilengeze maina mene tapezera mene tawerengera. Tiyamba ndi director of elections. Okay. Abwana athuwa chito yanga ine ndiyopanga certify. Mosemu ndapanga confirm kunena kuti matoto numbers onse ndi 748. Awa kamakupasani mukamawerengera muziwerengera masamu ochotsera pa 478. Listi tipanga print, tipanga certify, mutha kupanga cross check. Mabaloti amene tavotera waso tapanga silu, tipanga handover kwa secretariat. Ifi pali munthu sakukhutitsidwa nazo akhoza kupanga recheck. Koma ifeyo chito yathu apapa tamaliza. Over to you Bwana Miradi Nyerenda kuti mutipangire announce zimene ndikupasanizi kuti ndizoona, and ifeyo we are happy to hand over to you as official results which can be announced at this hour. Thank you very much. Zikomo kwambiri ma auditors athu, ma delegates joti tikwena kuziwa nkhani ya masamu kulibe ma shortcut. Tikuziwa kuti tikufuna titapanga changu, komano tikupanga changu sitifuna kuti tiponye pena pali pose. Kuti zimene mwayankhula inuyo zokhazo ndi zimene titalengeze panopo kuyankhula kuzera mvoti. Ndiyamba kulengezesa motere. Ndinene kuti list ya unopposed ija tapanga announce poyambirira ija pali ma issues awiri atatu ndikalumikizana ndi komiti yaikulu tibwereraso mwina kukuuzani kuti takonza motani titakubwereraso kumene koko nthawi yake. Tinali ndi position imene inali yachiwiri imene ili deputy president. Pamenepa pamayimira makandidate awiri. Oyambirira anali Honorable Alexander Bulirani, achiwiri anali olemekezeka Noel Masangwi. Mavoti ayenda motere. Alexander Bulirani apeza mavoti 495. Honorable Noel Masangwi apeza mavoti 208. Yep. Mavoti amene ali analon void alipo 45. Ma total votes alipo 748. Topita position yachiwiri yofunikira kwambiri Secretary General. Ndena kama ndikonza pano kuti tileni tiziyamba ndi analon void matoto ndeti yamba zimene zozo. Total number of votes analipo 748. Manalon void
59. You can imagine. Ifake ni mabwereza nthawi ija kuti tizika chonga bwino. Panali anthu awiri tikalonga komanso Dr. Chidanti Malunga. Dr. Chidanti Malunga apeza mavoti 337. Bambo Wiret Kalonga apeza mavoti 352. Zikomo tipitirire. Organizing Secretary pamenepa mavoti so chimozimozi 748. Manana void alipo 47. Makandidate tinali nawo awiri, Hashim Banda komanso Bambo George Saonda. Bambo George Saonda apeza mavoti 327. Amene Bambo Hashim Banda apeza mavoti 374. Zikomo kwambiri ndekuti pamenepa awina ndi Hashim Banda. Publicity Secretary mneneri pamenepa mavoti total votes chimozimozi 748. Manalon void 55. Panali makandidates awiri, olemekezeka Felix Njawala ndi olemekezeka Norman Nyirenda. Bambo Norman Nyirenda apeza 100. Bambo Felix Njawala Kodi ndangolengezesa Norman Nyirenda mukusangala kuti awina ndiwo. Pamene a Felix Njawala apeza mavoti 593. Ndekuti apambana pamenepa ndi Bambo Felix Njawala. Campaign Director pamenepa mavoti so chimozimozi 748. Nalan void ochuluka kwambiri 72. Louis Ngalande ndi Makwenda Chunga ndi amene amapikisana pamenepa. Bambo Makwenda Chunga apeza mavoti 531. Pamene Bambo Louis Ngalande apeza 145. Ndekuti amene apambana ndi Bambo Makwenda Chunga. I'm just trying to reduce the expectation, but I'll start with the lowest. Zikomo kwambiri akundiuza kuti tiziyamba ndi mavoto ochepa koma ndikuchitira dala kuti asachite kuziwiratu. Zikomo kwambiri. Director of Women pamenepa mavoto ake ndomwewa total 748. Null and void 43. Panali makandidate atatu. Mai Cecilia Mandambwe, Mai Else Mituka, Mai Ani Nyadani Makuta. Zisango zaenda motere. Mai Ani Nyadani Makuta apeza 133 votes. Mai Mituka Elsie apeza 155. Pamene Mai Cecilia Mandambwe
amenewa apeza mavoti 417 ndekuti wowina akhala iwowo. Director of Youth. Mavoti ake ndomwe aja 748. Null and void 35. Panali anthu atatu. Penjani Fredo Kaluwa, Samuel Chirwa ndi Chris Chaka. Chris Chaka wapeza 137. Samuel Chirwa wapeza 213. Pamene Penjani Fredo Kaluwa amenewa apeza mavoti 363 opambana kukhala iwowo. Director of Political Affairs. Pamenepa mavoti ndomwe aja 748. Null and void ochuluka kwa basi 81. Pamenepa panali anthu awiri. Mai Emile Chintu Pili ndi Bambo Gordon Russell. Bambo Gordon Russell akoza mavoti 311. Mai Emile Chintu Pili apeza mavoti 356 kukhala opambana pamalo amenewa. Director of Protocol and Social Welfare. Director of Protocol and Social Welfare. Pamenepa panali anthu awiri, Alisa Sande ndi Hanok Mavuto Banda. Total votes 748, null and void 56. Alisa Sande apeza mavoti 563. Pamene Hanok Banda apeza mavoti 129. Alisa Sande de opambana. Director of Elections imene uli udindo womaliza pa maudindo 10 amene tawerenga. Pamenepa panali anthu awiri, a Bright Kemsley Kawaga komanso a Joseph Mavuto Kachali. Mavoti onse 748. Null and void ochuluka kwa basi so 70. A Joseph Mavuto Kachali apeza mavoti 316. Bambo Bright Kemsley Kawaga apeza mavoti 362 kukhala opambana pamenepo. Zikomo kwambiri paja mwatiuza kale kuti sitifuna kutaya nthawi. Pano chimene tikupanga papa sitichedwa chifukwa tingopita straight counting ya ma presidential aspirants candidates. Nde apapa yoncho zikuyambika, we are starting now. Tikuyamba panopo. Zikomo ndi list imene nditu yatuluka makamaka imene alengeza mkatimu kuti kodi zayenda motani. Mpando umene wawina pa president ndi Alexander Bulilani
Alexander Bulilani ndi amene awina kukhala vice president wa chipani chimenechi, komanso pa mpando umene wa secretary general kapena kuti mlembi wamkulu wa chipani chimenechi amene apambana ndi Willet Karonga, amenewo ndi amene apambana. Moti tukamba pano ndi kuti owa ndi amene akhalithu secretary wa chipani chimenechi. Organizing secretary Hashim Banda, organizing secretary Hashim Banda ndipo amene apambana, komanso mneneri wa chipani chimenechi ndi Felix Njawala ndi amene apambana. Felix Njawala agonjetsanso Norman Nyirenda, nawonso amafuna mpando omwewo, komano Anjawala ndi amene manthumwi puno zavotera kuti akhalithu akuyankhulira chipani chimenechi. Campaign director ndi Amakwenda Junga. Amakwenda Junga ndi amene asankhidwa mkatimu kuti akhale campaign director, pamene director of women ndi Cecilia Mandambwe. Cecilia Mandambwe ndi amene akhale mkulu kuona za amayi chipani chimene cha UTM. Director of youth kapena kuti mkulu kuona za chinyamata ndi Penjani Fredo Kaluwa. Penjani Fredo Kaluwa ndi amene wapambana kukhala director of youth, ndipo iwo amapikisana ndi olemekezeka Samuchirwa. Samuchirwa ndi phungu ndi mamamulo ku Mzimba kulowereza uko ndi amapikisana ndi amenewo, koma nozonesa ngati kuti amene alengezera mkatimu ndiye kuti Penjani Fredo Kaluwa ndi amene ali director of youth. Director of political affairs Emile Chintupiri. Emile Chintupiri ndi amene ali director of political affairs. Muchipani cha UTM kuliso mpando wa director of protocol and social welfare. Director of protocol and social welfare amene apambana kumeneko, amene awina ndi Lisa Sunday. Lisa Sunday ndi amene director of protocol. Director of elections ndi Bright Kemsley Kawanga. Bright Kemsley Kawanga ndi amene asankhidwa kukhala director of elections. Ndiyeno pali anthu ena amene katimu sisidayendere, amene savuta, ngati Noyo Masangwi amene amafuna kukhala nawo pa mpando cha makamaka, amene amafuna mpando cha wa vice president. Iwo adali apatroni achipani chimenechi, koma no lero sisidayende chifukwa amafuna vice president. Ndiye Noyo Masangwi sisidayende amenewo. Ndiyeno George Saonda amenewa amafuna udindo uja wa organizing secretary. Iwowa nawonso sisidayende ya paja organizing secretary amene awina ndi Hashim Banda. Ndiyeno awawawa zavuta ndithu makamaka. Yes, makamaka Willet Kalonga. Willet Kalonga amafuna mpando wa makamaka tilongose mwenepo. Okay, Norman Chisale makamaka Anolo Masangwi ndi amene ndithu amafuna mpando uja wa deputy president. Willet Kalonga amafuna mpando uja wa secretary general. Nde ziwezesa kati kuti zavuta, komanso George Saonda amafuna mpando uja wa organizing secretary. Norman Nyirenda amafuna mpando uja wa spokesperson. Amenewo sisidayende. Nde mkati mutsopano chomwe chichitike nchona kuti akuwerengetsera mavoti amene wawa mtsogoleri wa chipani chimenechi cha UTM. Kodi pakati pa Adalitso Kabambe, Newton Kambala, komanso Patricia Kaliati
kuti Matthews Mtumbuka kodi ndi ndani amene atakhale ndithu mtsogoleri wa chipani cha TM katimu ni zimene anthu akudikirira. Ndiyeno tisayiwale kuona kuti akamawerenga mavoti aja palinso ngati maodita amene ndithu akumaona kuti kodi awerengawa akutsata ndondomeko yake yamene zinthu zinakukhalira kapena pali pena ndi pena pamene mwina sakuchita bwino akhotetsa. Ndiyeno awa maoditawa akumaona zimenezozo ndipo akawerenga moderaza akaonanso akumachita verify kuti akomando apadi mwawerenga bwino nkupanga certify kuti abasa zotsatira izizi zolondola ndipo tikuzivomereza yambani kuzilengeza. So ndiyo nkhani yake ndi mkatimu anthu akumavina kumasangalala wena sangakondwe nanga sizidayende mmene amaganizira komanso ngasi munthu umakhandi wako amene unakamvotera ndiye mwina amene unamvotera sizidayende sungakondwe mmene wena angakondwere mwina chifukwa chipani kungochitira umodzi solidarity kumatha kungochivomereza kwabe nthu wena mkatimu ndiye kuti madando ndithu madando pamene wena ngoti akukondwa kuti izayenda kampeni napanga ija yatipindulira. Ndina khani mwayi wocheza ndi awiri atatu makamaka amene amapisana pa mpando osiyanasiyana mkatimu amanusa kuti kampeni inatentha kwambiri chifukwa amene akuti akumana ndi madelegates kapena kuti nthumwi mu maboma onse amene ali mdziko muno komanso kuphatiza maboma a ndale tikamba kuti maboma ngamachitsanzo ngati Mzimba ija sikuti ni boma limodzi amagawa kuti ku Mzimba Luwelezi ili ngati political district ndiye kuti Mzimba North kucha ku Nzuzuku political district ndiye anaenda maboma ngati amene wonse kumana ndi madelegates kuti akapemphe voti kuti andivotereni ndiyeno kuyenda kuchokera ku Nsanje ukafika ku Chitipa kumana ndi madelegates sichibwana ndiye kuti zambiri zimakhala so zimene zalowa komanso nthawi kumene kuchita convince delegate simasewera. So mkatimu ndiye kuti chakhala tsoncho kuti anthu aone kuti kodi tsopano kumwambako kuchitike motani. Ganizo limene anapanga lina kuti mpando wa president aulengeze kumapeto lachitiro bwino chifukwa chanena kuti kumtundaku ndiye kuti anthu onsewa akhala mkatimu sanatulukemo. Ukakhala kuti wangopanga zoti pakhale president yekha umapezekena kabasi mwina mwake akangolengeza president anthu amangotuluka komano lero lino anthu akadali mkatimu chifukwa kuti afuna adikire kumva kuti kodi pampando wa president pakhale ndani. Ndiyeno akatero akalengeza ndiye tikhalire kukwangula zonse kuti ayi apapande zavuta apapande tikatere ndiye kuti basi aliyese kwawo madelegates akagone basi mawazinyamuka adzibwerera kwawo ena amene athokwanitsa kuti anyamukire usiku omwe uno ayende zikhale nthu mwachonjo. Ndiye ndinena kuti kuno sindekha ndi nzanga Feston Malekezo amene tikuthamanga limodzi tukamba pano ali mkatimu kuona zistati kuti sizikhala bwanji kuti awa kuoneka motani nanga ena awachandira motani kuno kukamba mosabisa pano patsogoleri anayiwa ndiye kuti aliyese mtima ndithu uli mwamba kuti tsono uno kuti zitiyendera kodi udindo uja ukhale wa ine kapena ukupita kwa nzanga ndimene zikhalire chifukwa pandale pamafuna munthu uzikhala kuti ukutsimikiza so mkatimu afotokoza kuti pali anthu ena amene amalemba pa social media kuti wawina ndi wakuti akumadandaula kumtundako kuti amongst the monitors mapeza tena basi faka kamaona basi paja kuti umumukhangane mochuluka ndati awo makaponya pa social media kuti ayi otsogolera kuti zimene akudandaula kumtundako komano nkhani ena kuti iwowa amene akundisa chisankho amene ali patse official kuti amene wapambana ndi wakuti komanso iwowa ndi amene atiuze kuti ayi auditors nawonso awunikira ndi wapanga certify kuti zotsatira izizi ndizovomerezeka. Atanena kanenija kunena kuti zotsatira sikuti mmene apanga chonchide kuti akazitaya
amanena kuti azisunga chifukwa amazisunga akuza timabaketi choncho ta plastic timene akumayikamo ndi anena kuti azisunga ndipo akazisunga choncho zotsatirazo ndikuti azitenga kukasiya ku chipani kuti ndizipereze kuti in case wina wake akhoza kuti akumaneyo mwina wake simudawerenge bwino kapena ineyo sini wokhutitsidwa athu akamutseguliraso kuti akawerenge bwinobwino kuti akakhutitsidwe ndiyeno tikatere pano ndiye kuti tsopano tikhe tikudikira zokhazo zokhudza president ndi secretary general pano ndine kuti tsopano ndili ngwanyowani pano wanyunyu mipando yambiri imene anthu ake nyunyu chifukwa ena agwa ndithu koma nomwina mpando uja wa mneneri ndi umene achita maintain Felix Njawala ndi amene adzipitiriza kunenera makama kuyankhulira chipani imene cha UTM chifukwa chakuti oyendetsa chisankho atsimikiza kuti iwowa ndi amene ndithu atsogola makamaka amene apambana komanso musayiwale mpando uja wa secretary general apapikisano ndi achidanti malunga weti kalonga ndi achidanti malunga ana neck to neck ndithu chifukwa onse adutsa 300 votes kudutsa onse kuti 30 votes kumadutsa ndithu kuna kuti padalitu ntchito apa ma delegates apa ndithu kunali kugawana kuti ineyo nivoterako awa inenso ndivoterako awa nkhani ndimakamba ija poyamba ija ndi Feston yona kuti pali vuto yona kuti pali mavoti ena olakwika kuti anthu pochonga mwina sadachonge bwinobwino napezitikana basi mwina akuchonga pa nkhope ya achilima pamene pa balotipo palibe nkhope ya achilima kuti akupisana nawo iyayi koma anthu basi amathawa pakangochonga pamenepopo ndeno amati akawerenga mavoti ena mapesiti mwina chiwerengero cha anthu amene makamaka mavoti amene aolongedwa mwina umakwana 50 pali udindo wina kayanga sili kulakwitsa ka Dead of Youth amakamaka Dead of Women kuti olakwitsa mwina mpaka kufika mpaka na 70 ndi mavoti olakwika 70 ndi mavoti ambiri kwambiri zimene make zodetsa nkhawa makamaka ikakhala nkhani yona kuti pa tsikulo podzavota pa mtsogoleri wa dziko lino mu 2025 chifukwa mavoti 70 ndi mavoti ochuluka amanena kuti each and every vote counts nkhani zokhudza ndale izi sikuti umanena kuti ayiayi each and every vote counts so tikungoyenabe kuti mwina make zipani mwina zitengepo chitsanzo apa kuti iyayi tiyeni tiaphunzitse anthu kuti ikakwana nthawi yovota timachita chonchi apa timapanga chonchi ngati sudzolemba mwina dinda chifukwa chizachitikapo pachapa kupeza kuti ayi ndithu mavoti ena mapeza tali blanket kuti tsono awo bwanji anavota komano palibe paliponse pena alemba kuti choyimba chinaonongeka kapena mwina make chidindo panalibe choti adinde kuchita manyazi mwina kuwauza anthu kuti ayi ndinodinda koma zimene zonse zifuna kuti atsogoleri azipani auze amemba awo komanso satsogoleri azipani zokha mabungwe omwe saboma amene ali ndithu za mavoti izi za chisankho nawonso akuyenabe kuti atengepo gawo athandizire kunena kuti azitha ndithu kupereka uthenga woyenera komanso oti anthu akhoza kuphunzirapo pa nkhani yokhudza chisankho komanso anthu akamavota ndi mkatimu akumalengeza ndithu akamabwera tifuna tengeze izi basa akatero basa nchite choncho zina amapanga mkatimu basa ikepo kanyimbo choncho ndiye mwina tingolowa mkatimu pang'ono tingomva kuti chani katipaso kanyimbo tikatero ndiye kuti basi tikhaye kubwera kudza kuangula chifukwa kuwerenga kusikuti kuti atenga nthawi malingana ndi mmene akufotokozera satenga nthawi yayi komanso anthu mkatimu ali ndi njala yona kuti yayi komatu timve kuti utsogoleri kupita kwa ndani kwambiri anthu ali ndi njala imeneyo ndiyeno tilowe mkatimu kungoona mudi imene ilili limene anthu akhalira tikatero tikhaye tikubweranso kuti tipitirize kukupatsirani zomwe tiona kukupatsirani kuno musagone chifukwa ife tili pano kuti tikupatsireni zimene mwenera kuti inu musitsatire ife tikagona ndiye kuti sizilo bwino ife inu mmatikhulupirira mmatidalira titanena pano tabwera chifukwa kuti anatiitana a UTM kuti isachite ntchito imeneyi kuwutsa ndithu live coverage ya msonkhano umene waukulu wa chipani cha tikangomaliza kuwerenga tiapempha ma monitors kuti akhale ku stage konko
tikamapanga announcement results akhala ali uko posa chedu apa tikalopanga announcement results ama presidential candidates amaba tafika kumapeto mavoti amene tinawerengera onse akukwana 722 tinawerenga makuponi athu atipasa makuponi 738 tikusoweka mavoti okwana 12 ndamene timakhala tikukambirana ndi mamonitors kuti tipanga bwanji tapanga masamu oona kuti 12 uyu kuti titampatsa namalomba awina kana sawina 12 uyu apanga chani pa overall tapeza kuti percentage imene ilipo ndi 0.0165 to the nearest it means 0.17, which it cannot materially affect the outcome of this result. With that, and with the concurrence of our monitors, who represented Dr. Matthews Tumbuka, who represented Dr. Patricia Kariati, who represented Mr. Newton Kambala, and who represented Dr. Dariso Kabambe, confirmed and concurred with us that this reflection is the true picture of you delegates. With that, allow our chair to announce the news. Thank you very much. Thank you so much, our auditors, and thank you so much. Kodisa tabanje chifukwa amango chita clarify ababa kulongosola kuti kodi khala kukhale kuotani timve mmene akufotokozera chisankho cha president. Kodi kundiresa kuti tokoza mulungu pamene tafika pa so far, and we thank God for that. Total number of votes 727. Null and void 22. Pamene ba panali ma presidential aspirants 4. Dr. Dariso Kabambe, Engineer Newton Kambala, Dr. Patricia Kariati, Dr. Matthews Chinombo Tumbuka. This is Zaenda model. My Dr. Patricia Kariati apeza mavoti 21. Bambo Dr. Matthews Chinombo Tumbuka apeza mavoti 22. Bambo Newton Kambala apeza mavoti 26. President-elect here, the president wa Dziwani here. Thank you so much. Tingolengeza mwina ena sama dziwa lelo ni tsiku nsoli mine olemegezeka Dr. Kabambe DK anabadwa. This night. Ndifuna nditu nditokoze kwambiri choyamba Mulungu akumwamba
kuti zonse zayenda mene zayenderamu, ineyo ndikupanga image ndazinzangaja mene dzakhalira. May his name be glorified. Ndifuna ndithokoze outgoing Central Executive Committee, outgoing NEC, ndakuluakulu ena onse amene anagwira ntchito yayikulu yonseyi kuti no tikhoza kupezeka pano ndikupanga zimene tapangazi. Chipani cha UTM chadutsa movuta kwambiri chaka chino. Malemu Dr. Saulos Klaus Chilima mzimu wause mumtendere anali a towering pillar mu chipani cha UTM. Anali beacon, anali nzati, anali foundation, cornerstone. Mukhoza kupereka mayina onse mungathe kupereka ndi chimene anali Malemu BN ku chipani cha UTM. Zonse chifukwa anali pakati, at the center of everything UTM. Mene Malemu BN anatisiya zinakhala ngati mawaya onse aduka. Alipo ena amati kukhala ngati ku UTM mukuyamba nako simukugwirizana, sanafune kutimvetsa kuti ife a UTM tinakumana ndi chipsinjo chachikulu, because our towering figure anali kuti watichokera, nzati wathu unali watichokera, zinayembekezeka, some wobbling, mavuto ena apo ndi apo kukhalapo mchipanichi. Koma ndiyamikire mwanjira apadera ena anapatsa dzina loti a Iron Lady, a Secretary General athu. Ndiwayamikire kwambiri, anagwira ntchito yabwino yochigwira chipanichi mu nthawi yovuta kwambiri. Akanakhala kuti a Secretary General athu olemekezeka Dr. Kaliati sanachigwire bwino chipanichi pamodzi ndi anzawo aku Central Executive Committee ku NEC, bwenzi pano chipanichi chitakhotera kwina kwake kosakhala bwino. We need to give credit where it is due. Anachigwira bwino chipanichi mpaka na lero chipani cha UTM chapanga demonstrate dziko la Malawi chingathe kupanga convention, in my view the best convention ever. Convention hii yaonetsa kuti ku chipani cha UTM kuli true democracy. Ndifuna ndi wathokoze mwanjira padera anthu amene ndinapanga nawo compete mu competition imeneyi. Olemekezeka Bambo Kambala, olemekezeka Secretary General athu Dr. Kaliati, olemekezeka Dr. Matthews Mtumbuka. It wasn't an easy contest. Ine sindi maganiza amene mabwera kuno ndikhoza kupanga win. Aliyense wa ife akanatha kuwina. Aliyense wa ife anali ndi ma unique qualities zawo autsogoleri.
chipani chikanatha kusankha any one of us among the four, ndipo chikanayenda bwino ndi wina aliyense wa ife. Chotero ndimafuna ndi wayamikire kwambiri chifukwa cha contest imene tinali nayo. Anthu ambiri aunyinji anawatsatira maganizo awo, kutanthauza kuti iwowo ndi ena tonse tili muno, tonsefe mu chipani cha UTM dziko lonse la Malawi tili ndi mbali yoti tipange mu chipani cha UTM. Chotero timu imene yasankhidwa lero ionetsetsa kuti talent ina iliyonse ya mchipani ya aliyense igwiritsidwe ntchito kupita chitsogolo. Ndifuna ndiwathokoze iwo amene apambana maudindo osiyanasiyana. Tonsefe timakafunsira ntchito. Madzulo ano mawa uno chipani chatipatsa ntchito. It is time to work. Ndofuna ndiwayamikire mwanjira padera ma pioneers a chipani cha UTM muno Malawi amene adachiyambitsa chipani cha UTM. Chipani cha UTM malemu BN ndi anthu ena ochuluka ndi amene achiyambitsa chipani ichi mu 2018. Zokambirana zawo anaziyamba mu 2017. Pali zinthu zitatu zimene ma pioneers a UTM anadziona Malawi kuti zinthu zolakwika, zinthu zokhota, zinthu zosakhala bwino. Iwowo munzeru zawo amafuna kuti ayambitse chipani cha UTM chidzathane ndi mavuto atatu amenewo. In particular, vuto loyambirira limene lachita nthenje mdziko la Malawi lolakwika kwambiri, losankhana mitundu. Kuyambira 1964 Amalawi takhala ndi maboma omapangitsa kusankhana mitundu. Inalipo nthawi maziphunzitsi mdziko muno anathamangitsidwa kupita chigawo chimene amachokera. Inalipo nthawi imene tinapanga quota system kuzunza ana mdziko muno. Mukaona ntchito za mboma, administration by administration yabwera mdziko la Malawi, amakupatsa ntchito yayikulu chifukwa kuchokera kumene president anthu imene akuchokera. Ntchito za mboma, maparastatos, amakupatsa kwenikweni malinga ndi kumene ukuchokera. Ukachokera kwawo kwa president umapatsidwa. Tribalism, nepotism, cronyism. Ndipo boma lililonse lakhali kubwera Malawi lakhali kupanga perfect that bad culture. Ma contract am public sector kumapereka kwa anthu amene ali politically connected, kwa anthu amene akuchokera kumene president akuchokera. Ntchito za ma project akuluakulu kumalondola kwambiri kumene president akuchokera. Izizi ma pioneers athu anaona ndi zina zimene zikusokonekera mdziko muno, anafuna apange chipani cha UTM chokhala cha anthu onse, a united movement ya anthu onse ogwirizana kuti akhale amodzi. Akalowa mboma adzathetse chikhalidwe chosankhana mitundu. Chachiwiri chimene ma pioneers atafuna apange ndi kusintha mdziko muno, nkhani yakatangale. Malemu BN speech yawo iliyonse inene amakamba za katangale mdziko muno. Nthawi zina uwamva anena kunena kuti mndende mwathu muli anthu oba nkhuku,
anthu oba ndalama zenizeni ali m'misewu ali matauni sakugwidwa iya. Lero pafupifupi contract iliyonse ya public sector sungapatsidwe popanda a bribe. Lero procurement system yonse ya public sector, it's more or less like a criminal enterprise. Zimenezo mapioneers athu amafuna atetse mdziko muno chifukwa kupanda kutetsa katangale, we should forget about development. UTM inapangidwa kukhazikitsidwa idzathane ndi katangale mdziko muno. Chachitatu chimene mapioneers athu amachiyang'ana ndecho isintha Malawi ikhale dziko lotukuka, transforming the nation. Kuchokera kunjala tizidya katatu, kumphawi anthu akhale abwino, kukusowa ntchito tizikhala ndi ntchito 1 million pa chaka chilichonse. Dziko la Malawi likhale lowala, likhale labwino, lotukuka. Ndi zimene mapioneers athu motsogozedwa ndi malemu bien anafuna kuti kukhale chipani cha UTM chidzakwaniritse zimene zipani zina zonse mbuyomu sizinathe kukwaniritsa. Lero mukaliona dziko la Malawi kuli njala ya dzaoneni. Pafupi half ya anthu Malawi muno ali pa njala. Kuli umphawi 7 mwa Malawi 10 aliwonse ali pa umphawi wa dzaoneni. Na mafereza ndio kwera mtengo kwambiri, anthu odalira ulimi dzikukanika kuti akhale ndi chakudya chokwanira. Dzikukanika akhale ndi zina zoti akagulitse kunsika apeze ndalama. Lero Amalawi akufinyika, zinthu zikukwera mtengo tsiku ndi tsiku, kuyerekeza mokwera mothamanga kwambiri pamene masalari akukwera motsika kwambiri. Anthu akuvutika, mzipatala mankhwala mulibe, anthu akufa chifukwa mzipatala mankhwala mulibe. Masukulu fees makolo ambiri akukanika kupitisa nawo ku sukulu. Masuzyo na nandi mcharo chini. Anthu akuvutika. Ineyo mundilola ndikufunseni mundiyankhe funso eti. Mundiyankha? Chimanga chatani? Mukopa? Chimanga chatani? Chakudya chatani? Chovala chatani? Chokwera chatani? Chilichonse chatani? Mukaliona dziko la Malawi lero ndilomvesa chisoni. Pamene maiko anza tukune konseko akutukuka, Amalawi tikutsikirabe pansi pa umoyo wathu. Ndi chifukwa chake mapioneers athu a UTM anachikhazikitsa chipani mu 2018 chidzathane ndi mavuto ngati amene wawa. Chaka chamawa kuli masankho, in 10 months kuli masankho mdziko muno a general election. Ndikayang'ana zipani zina zonsezi zalephera Malawi. Anabwera, anapita, taona awalephera Malawi. Sana watumikira Malawi moyenera chifukwa chakatangale, kusankhana mitundu, kukanika kupeza luso lakuti akonzere mavuto a mdziko muno. Malo moti tipeze mekanika tikonzere galimoto imene yavuta, timakatenga ogulitsa zinthu m'mashopu nkumaganiza ngati akonza chuma cha dziko la Malawi. Chaka chamawa Amalawi apatsidwa mwayi oti asankhe boma limene lingathe kuthana ndi mavuto a miyoyo yathu mdziko muno. Kulikonse chipani tikamachikhazikitsa, chipani si komiti ya pachikwati, si komiti ya pamaliro. Chipani machikhazikitsa cholinga tsiku lina chidzalamulire dziko. Machikhazikitsa chipani tsiku lina chilowe mboma chidzalamulire ndi ngodya zake. Ndikayang'ana ena onsewa wayesedwa alephera. Chipani chokhacho chimene chili ndi masomphenya abwino,
chimene amalawi angachipatse mpata ndiye chipani cha UTM chaka chamawa. Ndeni mafuna ndinene kuti anzanga amene tasankhidwa madzulo ano sitinasankhidwe kukhala m'mipando ili apayi, tasankhidwa tikathamange pa ground tikatipule cholinga chokhazikitsira chipani cha UTM Malawi chikwanitsidwe chaka chamawa September. Komanso ifa UTM tinasonkhezera nawo mmene uli pano sitinadye nawo. Ntaphunziranso kuti kukhala kunsana kwa munthu sumapita patali ya mukhoza kubwerera mbuyo konseku kuti tilibe mbiri mdziko muno kuti ukakhala kunsana kwa munthu iwe zimakuyendera ndi chipani chako chimavutika chimasautsika chimachepa mphamvu. Ife a UTM chaka chamawa tikupanga boma dziko la Malawi. Chotero ife tonse tasankhidwa Udindo Osiyanasiyana tikuyenera tithamange pa ground, ndipo kuthamanga kuti kuyamba kukacha kunjaku. Tikamadzuka lerolo mawa uno tikamadzuka tikuyamba ntchito yathu, chifukwa kalembera ali kale kunjaku kuyamba kuchitika. Tikufunika tikaonetsetse madera onse kuchitika kalembera, tikapange campaign kuti anthu akalembetse mwa unyinji. Analibe candidate wa UTM sala mudzi odi ndani, lero amudzi wa candidate wa UTM lero. Ndiye tikapange campaign, mamonita zathu amavutika, analibe mathandizo. Ifeyo kuyambira mawa tisake mathandizo amonita zathu onse athandize kutumikira chipani ichi. Ndiye njira ilipo ndi imodzi yokha yonena kuti chaka chamawa UTM ipange boma. Chinthu china pambali pa zimene ife timazidziwa kale zoti tikathane ndi katangale, tikathane ndi mavuto osankhana mitundu, tikatukule Malawi, ifeyo a UTM tidakali pasiwa tikulira. Tikulira malemu bien. Malingana ndi mbiri ya boma Malawi, dziko la Malawi, pokha mulichotse bomalo limene chinthu china chake chinachitika ndikukhazikitsa boma lina ndi mmene mmadziwa zona zeneze zinachitika zija. Nde ife a UTM tili ndi udindo tipange boma chaka chamawa, tidzamvetsetse mwamvemvemve kodi zinayenda bwanji kuti malemu bien akathere kuchikangala. Commission of Inquiry ilipo, tiitsatira, tiiona kaituza za mtundu wanji, tiitsatira mmene tingathere. Koma kuti tidziwe zona zenizeni, tikufunika boma lilipoli tilichotse, pabwere boma la UTM lidzafufuze zonsezo. Komanso mwina ndinene banja la malemu bien a president athu okondedwa a chipani cha UTM kunena kuti UTM ndi utsogoleri wonse waperekedwa lero tidzakhala nawo. We walk with them all the time and every time. Chotero kunjaku kwa chakaleti takhalitsa kuno tisapitirire kulankhula. Ndifuna zinthu ziwiri zokha zimene ndingapemphe ndi kumaliza. Choyamba nchonena kuti chifukwa choti ndi leadership yatsopano imene ikubwera after malemu bien, kuti tonse tidzayimirira ndikupereka another 1 minute silence yongokumbukira malemu bien. Tikatha pamenepo ndiye tidzakambitsana nkhani ya birthday. Tonse tiyimirira.
ayi zikomo kwambiri tikhale pansi. Ine lero ndakwanitsa zaka 51. Ndinabadwa chaka chimodzi ndi malemu BN. Ndiye ndikhandi ukondwera birthday yanga lero ngakhale kwa chakale. Ndiye tinangosungitsa zina zake kusereko tikamachoka kuno tipite umeneko mutipange join ku birthday imeneyo. Komano mmene ndikumaliza kwenikweni ndifuna ndingothokoza chipani chonse kuchokera ku outgoing Central Executive Committee, outgoing NEC, ma regional governors onse, ma directors amayi onse, ma directors anyamata onse akuma region, akuma districts onse, akuma constituencies, convention yonse, chifukwa chondipatsa mavoti ochuluka motere. Mulungu akudalitseni, Mulungu akutsogoleni. Ine ndi komiti mwatisankha ija tikuyenera tigwire ntchito mwamphamvu, tikonze zambiri zomanga chipani chathu, kani ya maofesi, mayendedwe, komanso kuona chuma chitiyendesa bwanji materials zina zotero. Ife tithamange ndi zimenezo chifukwa cha mandate mwatipatsa. Tifuna tigwiritse bwino kuti tionetsetse kuti chipanichi at all cost chilowe mboma chaka chamawa. Chotero ndilankhule kwa zipani zina zonse zimene zikuyima pa ballot chaka chamawa, they should get prepared for UTM. Chifukwa UTM uyo ibwera ndi mphamvu osati masewera, ndipo tukakhala pa ballot tukawina chaka chamawa. Chotero ndikuthokozeni kwambiri kunjaku nthawi yapita kwambiri. Mulungu akudalitseni, Mulungu akutsogoleni, zabwino zonse. Thank you so much. Thank you. Jonde, usanipeli kupanga subscribe.